الله خلاق عليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سلمان المدني، الشيخ محمد طاهر الشرقاوي، إبراهيم البنجري، الشيخ سعد الدين الحاج محمد أسعد، الشيخ رسول أنوار بن جدي إسماعيل، الشيخ شروان الطنباني، الشيخ محمد زين الأفغاني، jadi yang خصوصا مصنف هذا الكتاب، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسيراتهم، ويضاعف حسناتهم، ويحفظنا بجاههم، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم، وفي جميع علومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين، آمين. شروط صحة الجماعة ستة سواء أكان في المسجد أو خارجه. الأول ألا يتقدم المأموم على إمامه في الموقف. والثاني أن يعلم المأموم انتقالات الإمام أو كما قال المصنف رحمه الله تعالى. الحمد لله رب العالمين. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayah dari Allah lah, kita dapat kembali berkumpul, bermuwajahah, bersilaturahim di tempat yang sangat mulia ini. Dan insya Allah dalam keadaan yang sangat mulia pula. Mari sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni segala dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencucuri kita dengan rahmat-rahmatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Allah menjadikan kita semua seseorang yang selalu mendapatkan taufik dan hidayahnya, seseorang yang selalu istiqamah taat beribadah kepadanya, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita semua di akhir hayat kita nanti meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kembali kita lanjutkan pembelajaran fikih kita, yang mana kita ulangi sedikit, yaitu tentang syarat-syarat sahnya berjamaah. Ujar musannif di sini, syarat-syarat sahnya jamaah itu ada enam. Sawa'un akana fil masjidi am kharijahu. Sama syarat sah ini, Baik itu berjamaahnya di dalam masjid ataupun selain daripada di masjid atau kharijahu, di luar daripada masjid. Syarat sah berjamaah yang pertama yaitu alla yataqaddamal ma'mum ala imamihi fil mauqifi. Seorang makmum tidak mendahului daripada imamnya pada tempat berdirinya atau tempat menetapnya. Nah, jadi makmum itu kada boleh takamuka daripada imam. Bahasa nyamannya kaya itulah. Lalu dipadahi sidin pulang, fa in kana al-ma'mum qa'iman, pabila makmum itu sembahyangnya dalam keadaan berdiri, sehat haja masihnya, kawa berdiri sembahyangnya, maka fala yataqaddamu bi aqibihi ala imamihi. Nah, maka jangan sampai tumit belakang daripada makmum itu melebihi daripada tumit imamnya. Nah, jadi harus ada ni tumit, ni tumit, ni tumit imam, ni tumit makmum. Harus tumitnya itu taka belakang daripada imamnya. Misalnya nih, batis imam halus, batis makmum ganal lawan panjang-panjangnya, iya kah? Nah, lalu nang halus nini sakalinya tumitnya sudah taka belakang. Tumit makmum nih taka belakang dari tumit imam. Tapi nang ngaran makmum nih beisi batis panjang, ujung jarinya ini labih daripada imam, karena imam tu halus batisnya. Nah, meskipun nih ujung jari ini lebih daripada imam, asalkan tumit belakang ini di belakang daripada imam, sah haja sembahyangnya. Paham ya lah? Nah, itu satu. Apabila makmum dalam keadaan berdiri inya sembahyang. Fa in kana jalisan fala yataqaddamu bi alyataihi. Nah, dan jikalau seorang makmum tersebut inya itu kada kawa berdiri, lalu sembahyangnya dalam keadaan berduduk inya, apa nang dihiasi? Yaitu kada bulih burinnya makmum ini tadahulu daripada takamuka daripada tumitnya imam. Misal, urang baduduk sembahyang, lalu kada kawa malipat batis, bahunjur inya. Nah, bahunjur makmum nih, batisnya takamuka lah tumitnya nih. Sedangkan imam badiri di tangah-tangah sini. Nah, salah sembahyangnya, tumit nih makmum takamuka daripada tumitnya imam. Tapi makmum ini sembahyangnya dalam keadaan duduk. Pabila makmum itu duduk, apa nang diasi batasannya? Yaitu buritnya makmum, lain tumitnya ini. Meskipun tumit di sini takamuka daripada tumitnya imam, tapi nang dihitung ketika makmum itu adalah dalam keadaan duduk, pantatnya atau buritnya. Jadi buritnya makmum jangan sampai takamuka daripada tumitnya imam. Paham ya? Beda kalau lawan berdiri tadi, beda. Berdiri tumit sama tumit. Nah, bila makmumnya beduduk, berarti burit makmum nang diasi. Lain tumitnya. Tumit ini bisa jadi nya bahunjur, takamuka batisnya pada imam. Ya kalo lah. Nah, maka sah haja kaya ini, asalkan burit daripada makmum itu kada melebihi tumitnya imam. Nah, ya lain-lain lah, antara berdiri batasannya lain lawan beduduk. Yang ketiga pulang, wa in kana mudtaji'an, apabila inya itu atau seorang makmum itu sholatnya dalam keadaan berbaring. Berbaring ini kaya urang dikubur tuh. Berbaring ngarannya, bahiring. Bahiring lah, bahiring tapi barabah. Nah, maka batasannya fala yataqaddamu bi janbihi. Lambung makmum ini kada bulih tadahulu daripada tumitnya imam. Nah, jadi di mana imam berdiri, harus lebih terkemuka daripada lambung makmum. Nah, ini apabila sembahyang dalam keadaan bahiring, berbaring, kepala di sini, batis di sini, mula hadap sana. Nah, ini ada pulang nang lainnya, berabah jua sama. Wa in kana mustalqiyan, apabila makmum itu dalam keadaan telentang, batilantang, tahu pian? Lantang tuh kayak orang meninggal lalu dirabahakan, batisnya itu hadap ke kiblat. Ya lah, biasanya lah berabah kayak itu nah. Nah, batisnya hadap kiblat, kepala di sini, lalu dihalangi kepala ini pakai napa? Bantal. Nah, maka nang diasi adalah fala yataqaddamu bi ra'sihi. Kada boleh napa makmum ini takamuka daripada imam pintangan kepalanya. Kepalanya di belakang sini kalau lah, batis di sini, ini buhunjur, lantang tadi. Nah, imam nang berdiri nih kada boleh taka belakang daripada kepala daripada makmum ini. Jadi pahamannya handak baandak imam ini di buritnya makmum kah, atau di pahanya makmum, sah aja berjamaahnya, asalkan makmumnya tadi batilantang. Nah, karena handak batilantang sembahyang. Jadi berabah, tapi harus pang lah. Oh, syarat handak sembahyang batilantang ini kada kawa berdiri inya, kada kawa baduduk inya. Lalu ai masih sehat urangnya. Aku sembahyang batilantang aja ini nyaman aja lah. Nah, ini salah nih lah. Kada boleh, ya harus ada tahapannya dahulu. Sembahyang berdiri dulu, kada kawa berdiri, baduduk, kada kawa baduduk, tadi babaring, bahiring tadi. Kada kawa bahiring ditelantangakan. Telantang ini gin sudah statusnya darurat luar biasa sudah. Biasanya orang stroke seawakan kah inya. Lalu napa kawa digarakakan oleh anak buah aja lagi, diarahakan, dibisiki, pian sudah di napa, sudah diuduakan nih, masuk sudah waktu sembahyang harian. Nah, hakun kah kaya itu? Jadi nah hakunnya pang lah, nyaman berdiri jua sembahyang ini. Nang berdiri gin. Kada tapi sembahyang jua. Iya kah? Nah. Lalu pulang. Habis sudah jar sidin. Nah, cuma wal afdal lizzakari. Yang afdal banar bagi makmum lelaki nih, jamaah lelaki, an tata'akhkhara asabi'uhu an aqibal imam ta'akhkhuran yasiran bihaitsu takhruju an muhadzatihi wa la yazidu ma bainahuma aktsara min salasati azra'. Nah, diingatakan bila bajamaah makmumnya lelaki. Nah, kita nih sembahyangan, lah. Sembahyangan bajamaah. Maka jarak imam lawan makmum nih, mun kawa afdol banar jar sidin, jangan sampai jaraknya itu lebih dari 3 zira. Tahulah pian 3 zira? 1 ziranya itu Imam Syafi'i 61 senti. 61 senti lah. Amun mazhab Hanafi 43. Amun mazhab Hambali atau Maliki itu 53 senti. Ambil kita nang taaman, yaitu 61 menurut mazhab Imam Syafi'i. 61 itu 1 zira hanyar. Kali 3, berapa? 183. Iyalah, Ustaz. 183 senti. Pian adakah nang tingginya 183 di sini? Bisa kada? Dia tinggi mana boleh? Nah, hitungi nih halat sajadah nih sampai tumit di sini berdirinya makmum. Jangan sampai mun kawa labih dari 183. Bahanu ada urang lah di masjid takamuka banar imam ini. Nah, maju banar, jaraknya bisa napa 200, 200 tuh 2 meter lah, 2 meter kalau lah. Nah, jaraknya jauh banar. Padahal keafdolan bajamaah jangan sampai lebih daripada 183 senti. Mun kawa kurang pada itu. Makanya bila pian tuh bedua sembahyang dan makmum, sunnah kalau makmumnya ini nih sedikit aja sebelah kanan di belakang imam. Ya kalo, di higa nih sunat aja sedikit tuh daripada tumit lah. Nah, jadi bila berjamaah jangan sampai minimal lebih dari 183. Ini menurut mazhab Imam Syafi'i. Ulun pernah melihat pas Habib Umar itu datang ke Istiqlal. Ada videonya masih lah. Nah, sidin datang ke Istiqlal, lalu napa sakalinya sembahyang berjamaah. Kada ingat ulun berjamaah apalah. Pokoknya berjamaah sembahyangnya. Lalu sidin bisiki anak sidin. Anak sidin Habib Salim, kada salah lah. Sidin bisiki anak sidin. Lalu Habib Salim itu ke muka. Ke muka tu apa? Manarik sajadah. Membelakangakan supaya jaraknya ini jangan sampai jauh. Meskipun di dalam fikih batasan kita nih sah aja berjamaah sekitar 300 zira. 300 zira itu kurang lebih 150. Amun dihitung 50 aja nih, 150 meter. Panjang lo, masih sah aja berjamaahnya. Tapi fadilat keafdalannya kada didapat. Bila orang handak dapat keafdalan berjamaah, tadi jangan sampai nih antara imam lawan makmum laki-lakinya lebih dari 183 tadi sinti, ya kah? Ingat aja lah. Ingat sampai lah. Nah, 160 aja tahu sidin nah. Tahu ukuran Haji Udin, ya kalo. Nah, sudah dianu aja. Berarti masuk afdol ini nih. Kecuali pian andak baesok ke muka situ nah. Iya kah? Ini mencari hal nih nih lah. Sudah tahu aja diandak ke situ pulang lah. Nah, makanya ini sadang sudah itihi di masjid. Misalnya masjid apa pian nah, apalagi jadi ketua. Enggak kan jadi ketua masjid sini? Haji Udin eh. Nah, misalnya sidin jadi ketua masjid, itihi kada usah gin mamadahi urang. Kada usah. Kita survei misalnya, "Eh, salah ini, ubah." Kada usah. Pas urang kadadaan, tarik sajadahnya. Ya kalo? Nah, itu bagus. Nah, amun inya mamajui jua pulang urang ini nih, berarti urangnya kada beilmu ini. Sudah kita bujurakan tuh, dibulikakannya pulang. Nah, padahal di dalam kitab nih bacaannya nah, wala yazidu, kada labih, ma bainahuma, antara imam dengan makmum laki-laki tadi, aksara, lebih, min salasati azra, dari 3 zira. 1 ziranya 61 senti kali 3, 183 senti. Nah, di langgar kah pian, di rumah bajamaah lawan anak, lawan bini, jangan bajajauhan. Baduaan, bahigaan aja lah, asal tumit tadi, jangan talabih makmum. Ya kah? Nah, ini lebih afdol nang kaya ini. Nah, lalu pulang. Kaifiyatul wuquf lis salatil jamaah wa yaqifu khalfal imam ar-rijal. Nah, handaknya berdiri di belakang imam itu adalah seseorang laki-laki. Laki-laki ini nang statusnya sudah dewasa, mun kawa di belakang ini. Mun kawa di belakang imam itu nang beilmu urangnya, tahu di fikih, tahu di agama. Lalu ketika imam ada uzur, inya kawa menggantiakan. Iya kah? Nah, summa sibyan. Kemudian siapa haja lagi habis urang dewasa di belakang imam nih? Hanyar kakanak. Nih kada, kakanak diandak di tangah-tangah sini. Nah, afdol bejamaah kada dapat ini. Apalagi nang halus di tangah lah, nah, besunat balum urangnya, diandak di tangah. Nah, ini kada pintar berarti lah. Maka bila membawa anak, handak tadi saf di ujung-ujung aja, atau di nomor 2 kah, nomor 3 kah, bakalah tadi. Kecuali anak nitu sudah beakal inya, halus inya beakal, suruh kawa haja inya sembahyang saurangan di belakang, suruh saf-saf nang di belakang haja daripada urang-urang dewasa lah. Nah, cuma wahini masalahnya pulang, amun kakanakan digabung pulang, hantup inya. Ah, ini pulang nang celaka lah, mun kada urang tuhanya mangawani. Apa-apakah batumbalik lah inya lah, macam-macam bakurung lah di belakang. Bila sudah baisi kawan nang rasuk inya. Kaya pertunjukan tu pang badudua inya nah. Saikung bebalik, saikung bebalik, kada tahu napa-napa lagi. Akhirnya taganggu jamaahnya tadi. Makanya bila kita tuh pacangan tahu anak kita begayaan, yuk kita mengawani jua anak nitu di higa-higanya sembahyang. Supaya tadi napa kawa manjaga akan inya, jangan sampai tadi masalah nang selanjutnya datang, yaitu maulah ribut daripada urang bajamaah. Nah, paham lah masalah jarak tadi. Sumal khanasat. Nah, habis kakanakan hanyar babincung, bincung. Lain bincung pang ni lah, nang bubujuran kelamin dua. Khunasa ni nih lah. Khunasa ni urang nang baisi dua kelamin. Adakah di sini? Mun ada di belakang-belakang aja lah. Habis kakanakan hanyar lah. Jangan di belakang imam lah. Udah tahu jua imamnya jar. Aku baisi kelamin dua jar. Nah, habis khunasa ini, habis urang nang badua kelamin, baisi dua kelamin nih, summan nisa, hanyar babinian. Nah, itu runtutannya. Urang dewasa, kakanak, kelamin dua, hanyar babinian. Jangan handak babinian di muka, babinian lah, belakang, lalakian. Kecuali darurat, mun hukum darurat ini fikih kada tapakai lagi. Karena darurat daripada urang kada sembahyang. Itu hukum darurat ngarannya lah. Jadi jangan jua diiktiraf urang-urang nang haul segala. Itu sudah hukum darurat daripada urang kada sembahyang. Siapa menanggungnya? Tapi mun kawa diatur, kita aturakan sebaik-baiknya. Tapi mun kada kawa lagi maatur urang, hukum darurat diambil. Asal inya umpat atau mendangar daripada gerakan imam, tahu gerakan imam, tanda gerakan imam, sah haja. Asal jangan mendahului tadi batasan imam tadi. Nah, paham lah? Nah, ini mun kawa diatur, diatur kaya itu tadi. Nah. Itu syarat yang pertama, kada boleh makmum itu yaitu takemuka daripada imam. Syarat yang kedua, syarat sah berjamaah, ayya'lamal ma'mum intiqalatil imam. Mengetahuinya oleh seseorang makmum daripada perpindahan gerakan imam. Nah, ini harus tahu lah imam itu. Biru'yatin, baik itu dengan melihat daripada gerakan imam, au sama'i muballighin, atau mendengar inya seseorang nang menyampaiakan atau seseorang muballigh. Nah, kalau biasa di Mekah nih tuh, Allahu Akbar aja imam, gimit aja imamnya. Lalu ada nang manyahut, muballigh ngarannya. Allahu Akbar, ya, muballighnya. Dua kali jadinya lah. Sami Allahu liman hamidah, jar imam. Rabbana lakal hamd. Ya, Rabbana walakal hamd. Ya. Ada tanda kalau itu. Itu ngarannya muballigh ngarannya. Atau bisa jadi tanda muballigh ini yaitu mendangar mikrofon. Misalnya nih, membludak lah sembahyang hari raya biasa. Sembahyang di ujung situ, di bansau situ sembahyang lah. Hibak sudah. Lalu kada mendangar nih, kada melihat gerakan imam nih, kada melihat. Lalu mendangar haja suara daripada mikrofon, maka itu dihitung jua muballigh, mendangar suara penyampai daripada suara imam. Nah, boleh aja, sah aja nang kaya itu. Nah, tapi nang kada sah, pabila kita itu jauh misalnya, suara mikrofon kadada, sakalinya layar tancap babuka, layar tancap ini kada langsung YouTube. YouTube tuh lambat pian. Lambat bujuran. YouTube itu inya menyimpan dahulu ke aplikasi YouTube-nya sekitar berapa detik, lalu inya ma-upload pulang. Ma-upload tuh menayangakan di layar nitu tuh nah. Itu sekitar bedanya itu mun kada salah setengah menitan. Makanya apabila membludak banar, bila kita tuh kada mendangar suara tuah nih lah, lalu ada gambar haja di TV, TV-nya itu tahu kita dari YouTube, lain pemancar. Diingatakan nih, bila pemancar tuh bedanya 1 detik 2 detik aja, masih sah aja berjamaah, siaran langsung masihnya lah. Tapi bila YouTube tuh siaran langsung jua, tapi inya itu menyimpan dulu gambar ke aplikasi lalu mengupload, jedanya itu sekitar 15 sampai 30 detik paling cepat. Imam sudah sujud kedua, di tayangannya ini, di layar ini, bila lewat YouTube bisa hanyar masih ruku aja. Lambat makmum nang melihat siaran YouTube ini, berapa lambatnya? Lebih daripada dua rukun fi'li, maka kada sah daripada bajamaahnya. Jadi ingatakan aja pian, bila pemancar, pemancar itu langsung menangkap gambarnya. Lah, ingatakan nih, bila pemancar lalu melihat kita di layar, tahu asalnya dari pemancar, maka berarti 1 detik sampai 2 detik aja boleh diumpati meskipun kita kada mendangar suara toa apa-apa. Tapi bila kita lihat, oh, siaran YouTube ini nih, YouTube ini kada kawa diumpati pabila sembahyang, sembahyang wajib, karena bedanya setengah menitan. Sakumpul itu pakai pemancar, lain YouTube lah. YouTube itu gasan nang di luar-luar, nang jauh-jauh kaya kita Palangka, kawa nonton lah. Sedangkan di situ, mun pakai aplikasi YouTube di Sakumpul itu, kada kawa meliput, internet kada jalan di situ. Makanya pakai pemancar aja. Pemancar itu makanya di Pal 2 tuh bila haulan pakai pemancar. Pemancar ini kaya apa gerakan nang dilihat di kamera, 1-2 detik aja sama gerakannya, kada ada berbeda. Kita taping tuh lawan suara toa, sama aja gambarnya. Tapi mun sudah YouTube mainnya tuh terlambat, kada kawa lah. Jadi bila pemancar kawa kita umpati, bila YouTube kada kawa. Nah, pian handak mencoba lah, handak mencoba. Bila pian acara siaran langsung, di manakah pian hadir? Nih, hadir di manakah? Ada siaran langsungnya nih. Lah, itihi bila ustadz tuh ceramah, lalu kita lihati di HP. Ini secara langsung kita melihat ustadz nih ceramah lah. Di HP itu berapa detik tertinggalnya? Tahu kita. Nah, kita kiasakan, oh, ini bila aku sembahyang, 15 detik, 30 detik ini tertinggal, bisa dua rukun fi'li aku tertinggal. Amun dua rukun fi'li jua, kada sah sembahyang kita. Nah, paham lah? Nah, tetap harus kita belajar masalahnya itulah. Kada kawa kita dibunguli teknologi lah. Wahini teknologi luar biasa lah. Nah. Itu dua syaratnya. Mengetahuinya makmum dengan perpindahan daripada imamnya. Isya kada? 3 menit lah. Yang ketiga yaitu as-salisu, syarat sah nang ketiga, syarat sah berjamaah nang ketiga. Ay yanwiyal ma'mum al-qudwah awil jamaah awil ma'mumiyah. Seseorang makmum atau orang nang menjadi makmum tersebut harus ada ketika inya takbiratul ihram, di dalam niatnya itu harus ada tabuat menjadi makmum atau mengikut dengan imam atau niat berjamaah atau niat menjadi makmum inya. Nah, jadi makmum itu pabila handak dapat pahala berjamaah, ketika niat harus ada niatan menjadi makmum. Baik dah. Falau taba'a imamahu bila niyatin fi ruknin wa tala intizaruhu batalat sholatuhu. Fan niyatu wajibatun 'alal ma'mum dunal imam. Nah, niat itu wajib bagi seseorang makmum. Harus ada nih lah. Jadi bila pian status jadi makmum, handak maumpati imam bejamaah nih, harus ada pas takbiratul ihram niat bejamaah atau niat menjadi makmum. Ya, usalli fardhal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan. Makmumannya tuh nah harus ada dalam hati pas takbiratul ihram. Sengaja aku sembahyang maghrib menjadi makmum. Nah, menjadi makmumnya tuh nah harus ada dalam hati pas takbiratul ihram. Dunal imam. Nah, kecuali imam. Imam ini boleh haja niat menjadi imam tadudi lagi. Kalu ai misalnya imam ini sudah Allahu Akbar, jadinya lah. Sakalinya balum baniat jadi imam. Kada ingat inya. Nah, kaya apa? Diulangi kah? Ujar sidin, kada papa. Di luar daripada takbiratul ihram, baniat dalam hati menjadi imam. Kalu ai harus diulang. Urang sudah takbiratul ihram seberataan. Sudah basa, basa, basa. Nah, ini caur jadinya. Ya kah? Ini khusus jadi imam. Dunal imam jar sidin. Kada wajib niat menjadi imam itu ketika sholat berjamaah pada takbiratul ihram. Jadi habis takbiratul ihram boleh aja inya. Tapi afdolnya tadi pas takbiratul ihram. Paham lah? Nah. Illa. Nah, ada pengecualian. Kecuali imam itu wajib harus ada niat menjadi imam ketika apa? Ketika empat sholat. Nah, ini harus ada. Bila kita jadi imam, harus ada pas takbiratul ihram imamannya, imaman lillahi ta'alanya ada. Menjadi imamnya harus ada dalam hati niatnya nih. Wajib hukumnya, yaitu ketika al-jum'ah. Nah, satu, ketika sambahyang Jumat. Nah, Imam Haji Udin lah, suruh jadi imam Jumat. Tunjulan, mau Haji Udin? Ya lah, jadi imam Jumat nih lah. Maju sidin. Maka ketika takbiratul ihram, niat dalam hati harus ada di dalam hati niat menjadi imam. Bila sudah takbiratul ihram, ingat sidin, kada ingat niat menjadi imam, maka harus besupan. Tahu lah besupan pian? Harus baasa. Oh, mau kada ingat tadi lah. Tumbur sanuan lah. Amun Haji Udin manahani, nang salah tadi. Nah, jamaahnya sah aja sembahyangnya, tapi Haji Udin menanggung dosanya. Ampun lah, baik besupan kalo, ya kalo. Nah, jadi harus ada wajib bagi sembahyang Jumat itu bagi imam harus ada di dalam hati niat menjadi imam. Makanya imam itu harus urang nang beilmu lah. Apalagi nih, usalli fardhal jum'ati ya. Rak'ataini mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala ya. Kada tahu inya. Jadi makmum kada tahu, imam kada tahu. Disuruh urang, tunjul urang, sangkanya niatan kaitu pang niat bejamaah. Belajar jadi makmum aja pang. Lalu tesambat jadi makmum. Padahal saurang disuruh urang jadi imam. Nah, ini kada kawa disuruh ini. Lawan jua ulun rancak jua makruh imam Jumat itu tabuat adaannya. Rancak ulun ini. Ya, Pak. Usalli fardhal jum'ati rak'ataini imaman. Adaan, imaman. Adaannya tuh nah. Sambahyang Jumat kadada kodoannya. Jadi kadada dibuat adaan. Adalah mengodo sembahyang Jumat? Kadada kalo? Bila kita tertinggal Jumahat, maka diganti lawan Juhur. Mau pang pian ngumpulakan urang 40, "Hei, aku kada ingat bajumat," kumpul 40. Nah, aku handak mengkodo Jumat, kadada pang nang kaya itu. Makanya jar ulama, ketika niat sembahyang Jumat itu, itu baik imam maupun makmum, mun kawa jangan dibuat adaannya. Karena adaan tu tunai artinya. Tunai pasti ada kebalikannya, yaitu kodo. Sedangkan Jumat itu kadada kodoannya. Paham lah? Nah, jarang jua ulun jadi imam jar. Makmumnya kada boleh jua mun kawa bebuat daripada adaan tadi. Nah, paham leh? Mudahan Allah beri paham kita sabarataan. Itu satu hanya meliwat nih. Ya lagi ulun ulangi bahasa lah nang ketiga nih lah. Ya.